Pinapalabas. Inkadeng ni Luciano ti di na pailapan ng ibaga iti sabali ti amuna may papan iti gamang asapsapulan da Gringo ken Rafael. Iti panagsarsarita da Rafael ken Julia. Imbalakad na ti saanen a panagtarigagay ni Rafael iti gamang at ilangan kataltalunan iti asyenda ti kan na iti importansya. Tinungpalmet ni Rafael ti imbaga ni Julia ket napan iti purok dagiti agtaltalon. Ado tinamuan na problema dagiti agtaltalon ket impanamnama na kadagiti pumurok ti pannakitinulong na kadakwada. Napan ngarod ni Rafael iti bilya tapno kasarita na ni Marisol. Itagagayem adtuin tituloy ti nobela tayo ana Pauluan. El Oro con Sangre. Ay sus, saan ang mabalinti kasta? Sugsugak ni Gringo tapno agtignay para iti dayta, Rafael. Katrombang agtinulong kayo amang ilaban iti karbangan nyo. Nana Edita. Agpapada kayo nga anak day di Don Esteban kan Senyorita Lolita. Isong agpapada kayo mat ngagtawid. Kalukwan mat ti ammo dayta Marisol. Agom anapaglan. Baybayan nyo pa ilang. Makapanunot tumot lang itinasayaat. Ay sus! Awan lat amukon, Rafael. Timawid iti day di papayo nga agom. Iso nga awanen tinamnama amagunod yu ti para kada kayo no di kay agtignay. Madanon to dayta, Nana. Di yun baybayagan. Kasaritak to ni Gringo. Una, kat pagtulagan nyo no kasano amapasuko yu ni Marisol. Tinaudi akabsat yo. Sakat, babae, isukit din ti agari. Seryoso ka kaditi na itang ibagbagam, Rafael? Juan, sana para kanyak tigaman. Naglakakalaki din na maupupay. Ay, nalasat mo di gayong-gayong. Imposible maulit ti pan naka-episok mo ijay. Dajay ka diti makagapo. Napakigtutan ka iti hosto. Iso maalyaw ka naman pan ijay. Sana day ti makagapo. Ala, adaken ka no sumuko ka ni tigamang. Ngam siya. Jak agsardeng. Nakakapod no ti maipapan iti gamang ana ikali iti masakupan ti rancho. Tano sana pud no dayjay. Saan ko man ati mapati napili day di mama. Ngayon balkot ka data. Anya? Saan kit din, Rafael? Iti dayjay ngay narami day di mama. Mamatiak nga da ka ipapananti mapa aginudwa ng impakuyog ka data. Adagan kan ti mapa. Salimot matam, Gringo. Kat napod naman nga dagaman. Sikalatan ti makam mo. Nagmauyong kansan, Rafael. Ngamala? Syaklatan ti agsapol. Syaklatan, Rafael. Asino ti mayat kada kayo sumurot kanyak? Agkasapulan ak iti limang agkabanwag. Saan kayo man na kanayo nakadwa? Adalang nagiti gundaway kasapulan kayo. Iso sana mapiktaran ti panagtrabaho yo iti talon. Anya nga iti trabaho me, Senyorito Gringo. Dagiti lag mayat asumurot kanyak ti pangibagak. No anya ti trabaho maited kada kayo. No talagang agtalag kayo kanyak. Mamati kayo amaikan kayo iti pagnamayan tumet ti pamilya yo. Sumurot kayo, ngawan pa nagdwa-dwayo. 5 pay lang ti kasapulak. Kano makita ket santo akabalan ti 5, ti paaramid ko. Agnayo naktupay. Agurayak ijay kasay di rancho. Naibaga kong dagiti aramidin nyo. No asino dagiti mayat asumurot kanyak. Umay day jay. Ibagak tumutten no niya ti trabaho yo. Mangbukil kay ti grupaw? Wen? Grupo tag sa politik gamang.
Anya? Mano kayo dito yung rancho? Sangapulo kami laengan. Kaya't paikit din ni Senyorita Marisol ti agkisay iti tao ditaw eh. Kaputa basit meten ti baka dito ranchaw. Awan sirbi ni Marisol. Awan amuna iti rancho. Iso sigurado nga agbanag tong awan sirbi iti rancho. Tamapukaw to amin a baka dito eh. Anya? Agasam tinapukaw a baka. Imbag ko ma. Noy nasikaso na ti panakaisubli dagi jay. Gamanyat inararamid na. Awan mat. Daitang araw. Sana kasapulan to'y rancho. Iso saan ko man amakibibiyang dito'y? No, bigbigan na kayo la kuma. Kabsat na iti ama. Mapagsasaritaan nyo kuman ti panakabingbingay ta asyenda. Saan nga iso ti mapaturay dito'y? Mapasamak to ti kasta. Saan tulakit di nga manugaw? Kaya't naman kan saan? Kastan to ti maaramin. Ang aguray ka, Gringaw. Anyamot ti aramidon nyo kadagiti mayat asumurot kin ka. Iso dati mang birok iti gamang. Gusto ka? Kasapulan tayo ti kakadwa. Sumurot ka, Mang Luciano? Oo na. Nasaya. Ado nga minti amom apasat ti rancho. Mas kabisadong dagiti lugar dito eh. Basta kadwa da. Kun oray dagiti dagduma akadwak nga agbambantay dito ranchaw. Kaya't damat ti makikadwa iti grupo a bukbuklam. Nasaya at no kasta. Oray sa anak gaya manapan iti purok. Ket adan kakadwa tayo. Wan. Datayaw niya da dito'y ranchaw ti mangbirok iti nakadulain a kinabaknang. Makikadwa akin ni Gringaw. Saan agapaw? Kayat ko masarakan dan tigamang. No di ka tapno iliklik ko pala ida iti lugar na kay dulinan na. Masigurado at nakita iti alakasa iti kuweba iti sirok ti balite. Kat iso day giant ti gamang. Sana basta maala ti asino man day jay. Panagnakan day ta ti dua abiyag ana ibwes iti mismo ngayan na. Sa bali laeng dagiti natay metlaeng iti asidig ti balite. Kunti dandanimot panakatay ni Rafael iti gayong gayaw. Anya ti aramida tapno maala day jay nga awanin ti maibwis sa biyag. Syaklaeng ti nakakita iti day jay alakasa. Iso syaklaeng met ti makaamaw nga iti day jay lugar ti pakasarakan iti gamang. Ni Senyorita Marisol tinakasakay iti kabalyong agturong dito. Masansan ba't ti umay nga dito ranchaw? Sumalog ak dito ituraw. Siyak laki di kasapulan ni Senyorita Marisol. Atula amin ti panagbambannog kung agtrab-trabaho iti Villa. Awan tumetla ti sweldok nga itadda. Umanayon ti panangan ko akasukat ti serpisyok. Anya, muchacha ti trato daken ka. Ang awan sweldo nga itadda. Awan mat. Gapo nga ta sika ti panakaina ni Gringo. No, ibilbilang nakpayla kumaakas ta. Ngamsaan matan. Ay, sa bagay. Iso akakaasyak ti bagik no daduma, Julia. Anya nga rod ti pampanunutem nga aramiden ita. Kastoy, agpasyar. Ibagam tirik nam Dayta ti plano. Mga no adamot plano ni Marisol. Kan uray ni Gringo. Kasano nga agplano da? Kat di danto pa'y agsarsarita.
Anya? Di mo laamumot Iso nga urayam. Awanan tinamnamaag pa'y ijay Villa. Kinapudno na. Maibibusan ti karga dagijay kamarin. Kanayon ti pan nakailako dagitiri. Kasta. Makakaamulatan ti katalag ijay kamarin. Kanayon ti umay dagiti negosyante itiri. Uray, tapanagaapit tumanan, idita. Saan amas asikaso ti amin? Iso adumteng to ti gundaway, nga awanton ti sumrek a pagbaknangan ti asyenda. Mapukaw tumatlaeng ti asyenda. Anya? Saan man at ila ibagbagam, edita? Ay sus, Julia. Kastuyak laakit kita anda. Ngam adamat na adal ko a sistema iti panagnegosyo. Iti nagyanak iti paglakwan iti arak iti ili. Amok ti pasikot-sikot ti negosyo tinagbalin nga amok iti. Iso nga adamat basit amok. Nasapa ita ti panagsagana dagiti manalo na. Imbaga kasanda nga agsadot-sadot. Tapno adun to ti maapit da. Kasta? Kasaritak to ni Marisol. Tamang irwar iti may pautang kadag iti manalon. Tapno adagastusin da. Nasaya day taan na panunot mo. Sayang ti bannog da. No di mat masikaso. No di maipayan iti umno akasapulan dag iti mairaap apagay. Ay, wala. Ta saanen akas idi unana nadameg pay laeng ti daga ditoy asyenda. Kumapkapo yan ti kalidad ti daga. Isuan nakudidit meten ti panagdakkel ti dadduma maimula. Isu akasapulan dati abuno amang tulong iti damag ti daga. Kasapulan ti mula ti abuno. Tapno adun to ti maapit da. Dayta ti ibagam ken ni siya. Wen, tano sana maipayan dagiti manalon iti kasapulan da. Sumursurot dayta iti taray ti trabaho da. Apay asika ti mangpam panunot iti dayta. Tapno dumakkel ti maapit danto. Ken siyempre, manayunan matibingay ti asyenda. Namnamain ka di ni sika? Nadantumat maganab ni sika iti asyenda? Babaan dayta na aramidan ni sika, Rafael? Anya ti kayat masawan? Di mat imbagan ni siya na awan pakibiyangan ni da kayo iti asyenda. Marisol. Kukwak lang ti asyenda, Gabriel. Isong ano agtrabaho man ni da kayo. Siyak ti mangibaga. Ni siyak ti mangibaga no adda magana biyo iti asyenda wenno awan. Anya? Saan ko man na makigdot ni sika? Imbaga ni siyak idin daytoy? Sana mabalinti kastang ibagbagam, Marisol. Agkakabsat tayo kada gringo. Iso asaan ang mabalinti kastang ibagbagam. Adday bagak kada kayo kan Rafael, gringo. Anya dayta? Mapanta iti ayan ni Rafael. Kayat ko adwa kayo ang makangag iti bagak. Napanugang. Napatag ti bagak kada kayo adwa. May papanday to'y iti panagkakabsat yo kada Marisol. Anya? Iso ano anya ti kunam? Mapanta iti ayan da Rafael. Sige, agrobot kay nga roden. Agkasakay tayo ti kabalyo mapanijay. Nagkasakay da iti kabalyo. Papanan nga ta dagring ko kan idita. Adan sakit di plano dagijay na saan na ammo ni siyak. Agar mo sara ni siyak kat mapanisyak iti radyo. Bantayak tigaraw dayjay nagring ko. Ibagayon na niya ti gagarayo.
Sa paak ngamin ti mapan ita ijay talon. Anya ti aramidem ijay, Rafael. As asistirak dagiti mannalon. Iso, anaragsak kanon dagiti mannalon idita. Ingkari ngamin ni Rafael at tulungan na ida. Tapno maadaan da iti gastusen da nga agtalon. Kasta. Ay, wen gayam. Anya ti gagarayo. Kahit ko maamuhan, noon niya ti kinunam ita anapatag amamuak na naidita. Nagaduntumot nga artem. Ibagamon, adan ni Rafael amakangag. Gringo, Rafael, adda tao ang mabalin nyo nga asitgan. Tapno agtistigo pabor kada kayo adwa. Ha? Agtistigo? Di mat sang kaibaga ni Marisol asaan kayo nga agkakabsat iti ama? Kanayon na nga ibaga asabali ti amayo. Iso adi na kay ik-ikan iti pagtakderan nyo dito'y asyenda. Agpaiso ka di da itang imbagam? Asino ti bagbaga matao, nana idita? Ibaga madagos, tamapan mi saraken. Iso na laang, tadyak amo no at dapay dito'y pagilyan tayo. Wano, no, si bibiyag pa'y ngata. Ha? Anya? Ngam no anya ti kunayo. Sarakan tayo iti balay na. Maamuan tayo lakit di no adda ichay. Wano, no, sa di no itan ti ayan na. Asino ti tao nga ibagbaga ni Edita? Gagayem, di uliwan na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. El Oro con Sangre! Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kenda ito'y nga istasyon. El Oro con Sangre!